Alangliphan sitame man kedo Karbi poho pen choi pusi chini do. Lapen lason methak amen atum Doctor Dengthon Teron. Doctor Dengthon Teron aphan sitame alangliphan sitame man kedo Karbi poho pen karcho pusi chini dolo. Lapen Doctor S K Das. Doselang S K Das sir aphan sitame man kedo Karbi poho pen karcho pusi chini ponlo. ENT. ENT. Lapen puthot, Doctor Ranjit Timung. Doctor Ranjit Timung sir aphan sitame man kedo Karbi poho pen karcho pusi chini dolo. Lapen det ilitum along eye specialist Inghi sir aphan sitame man kedo Karbi poho pen karcho pusi chini dolo. Lason methak si ilitum along medicine. Doctor Lian. Doctor Lian. Lian. Lian aphan sitame karcho pusi chini dolo. Dental Doctor Lindar. Lindar Teron. Lindar Teron sir aphan sitame karcho pusi chini dolo. মানে গাইনীটো অপাৰেশ্যন কৰি আছে। কোনো লিখিব নাই ন? Kono nangtum logo na, logo, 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 logo. Are. Ro ahin pen rong arat aphan mathasi akejoi pen se kedang avar sai piponji pu alanglitum kengkam kedeng pon along ke rong arat atum sitame aning arong dolo, athe neli longni adim dunlo, alanglitum kechengsi abangke Klurdung along pangcheng ponlo, hadak tame bang 200 sose rong arat atum keso akejoi pen chenang longlo, lapen kejoi pen amatsi dovai ta long ponlo. Lapen keso ta kepangthek pon ta dolo, lapen la-an sose hala keso kachelang a-card la-an ta akejoi pensi kacholam pi ponlo. Bangso ta, laso avar sai kipi lake ilitum Health Department, Karbi Anglong Autonomous Council arum kedo lapen ke National Health Mission ahin pensi alanglitum nangrapdunlo, chepatir pipon labangke Japha Karbi Anglong aro alangli meiphu Sampri Bey ahin pensi alangli mo chepang hem ponlo, Risang Hotomang alangli nangrapdunlo. Lason thaksi doctor specialist bang nerkep, bang sirkep anansi chetong ponpon. Alanglitum choche chunche sitame rat aphan chematha chelang ponpon, nang sedang ponlo. Non puthot niphai 28 arni abangke Kakijan alongsi puthot akejoi pen selang ponji. Lasi non pen sitame neli choningrilo, Kakijan ahavar arat atum aphan sitame neli choningri ponlo, nanglitum niphai 28 arni abangke ajat asai le dusut sitame chi-ura nangli ok nangli pran abang akejoi pen bang keso kelang ahut nangchepaklang tha. Athe Ok arlo keso kopi dongdun ne chini. Non ke ne ta ingtang kring pu tahai. Seme non adamso pen neli ok rengdunde tahai. Lasi laso aphrangsi ilitum abang ke keso tame pangthek pon long nangji. Laso aphan mathasi abang ke aphan atum abang ke bangso avarsai nangpilo, si avarsai ilitum eno nangji. Nangli ok nangli pran jongsi meme pulote nangli dak heno keduk pon keboi pangcheng ponpo. Ok pran jongsi mesenlo pulote nangli kaike tame kangni kangni pen nangli ajat asai tame nangli choklem dunpo. Lasi alanglitum japha atum aphan ada ke meiphu chenglok, nangli risang hudu an atum aphan chorolo, doctor chetong an, specialist chetong an alangtum aphan chorolo. Lapen ke ilitum Joint Director, DPM, alanglitum aphan chorolo, lasi ansi rong asor sitame bangso avarsai cho-en non, akejoi pen si keso kelang a-card abang nanglitum che-en dun ingno. Lalo neli nanglitum ai kaki ahavar arat temang choningri ponji, lapen ke mo kevangji arni ansi lason ake asai dengpon lang, lasi rat atum sitame laso aphuthak abang ke cherok tok dutu, nangli ok nangli pran jong kaike meiphu aphan abang ke nangta aphrang pensi keso tame chepangthek pon thek nangji. Lahenlo neli nangtum rat atum aphan kachiningri ponke. Ata. Chalo. To pini Japha Karbi Anglong district pen ilitum pini pen nithom lo ilitum kaprek kaprek ahavar damsi pini an ke ilitum Langbung Dingpi ahavar nangdelo. Lasi lalo kaprek kaprek ahavar along asonsi pini labangso health camp kebi along Langbung Dingpi area along sitame penang an arong asor along sitame nangchetongdunlo. Lasi dak pini ase kachelanglo kadokave pen bang 200 sose chet an bak do pusi birta longlo. Lasi ning aronglo lason lapuson ilitum aphan nangchedap nangchetongdun apot lapen doctor atum aphan sitame ilitum ahin pen tame chorolo, je alanglitum an khailoving pen Diphu rongsopi pen dak an nangvangpi apot alanglitum aphan sitame kurvangthu pajirlo. Lapen kevangjilang arni sitame ansose nelitum Japha asong aphan ansose nangchedap nangchetongdun bom pusi neli ahin pen choningri ponlo lapen choro ponlo. Kardom. La 21 May itum camp pado ke, ini ke third camp iklo, Japha under pen itum camp pon ik. Lasi nelitum arong arong dam klem ik bomlo. Pini ke Langbung Dingpi si vang iklo. Lapen non aphrang doctor than pon iklo, nelitum la bang throksi department bang throksi doctor vang iklo. Lasi laso ateng pensi nelitum anke bor-i ponlo. Arlo adim vangsi, rat atum ta ale do-ik pusi nelitum mathalo. Ko mo aphi ta lason lebi pon te me-ik bom pusi neli choningri iklo la Japha atum aphan ta. Aro rat atum ta ale do-ik bom pusi neli than iklo. To non kevangjilang dak koson klem bom lang so? Klem pon bom bom. Rat atum chingrum non tangte ba Japha atum arrange pon tangte. Lapen under la jitu health and family welfare under latum arrange tangte jitu vang bom. Parting kroi noi. Parting kroi, ya deh. Pala ta ko pai lo. Jo, ta. Oh,